LTASE. Vamos a hablar juntos sobre efectos de sonido. Algunos efectos de sonido tienen humor escatológico y otros son sencillos. Los efectos de sonido están por todas partes. Hay efectos de sonido en todos lados. 2, 4, 6, 8. ¡Vamos allá! Algunos efectos de sonido se pueden probar, como en mi caso. Algunos efectos de sonido se pueden previsualizar, solo sonidos cortos o de duración media. Pero no reproduzcas previamente efectos de sonido que sean más largos. Algunos sonidos pueden ser muy cortos, como el eructo de Rya. Otros sonidos son de duración media, como el sonido de defecación de Gacha-eat, y algunos efectos de sonido son súper largos, como el sonido de pedo de Moonlight, que dura 3 minutos. LTASE. Hablemos de efectos de sonido.